وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين كافة الأنبياء الشهداء الصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها، بر وبحر، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد، زوجته، الوالد أحمد بن عبد، إخوانه، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال. Nèka ngghi. Lan saking Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhuma saking karone Sayyidina Abdullah lan Sayyidina Umar. Qala, dawuh sapa Sayyidina Abdullah bin Umar, qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. Al-mu'min utawi wong kang iman. Alladzi yukhalitu kang nyampuri sapa si alladzi, sapa si alladzi. Sapa si al-mu'min, al-mu'minu utawi wong kang mukmin, alladzi yukhalitu kang nyampuri, bergaul, berinteraksi. Sapa si al-mu'min nyampuri an-nasa ing manungsa, wa yasbiru lan sabar utawa betah. Sapa si mukmin sabar betah ala adzahum ing atase napa niku digawe piloro manungsa, ala adzahum ing atase digawe piloro manungsa, perbuatan yang tidak menyenangkan daripada manusia. Ya napa nek ana wong sabar iku khairun luwih bagus, luwih bagus minalladzi tinimbangane wong, yakni al-mu'min, alladzi ay al-mu'min, la yukhalitu kang ora nyampuri sapa si al-mu'min an-nasa ing manungsa, wala yasbiru lan ora gelem sabar sapa si alladzi, sapa si mukmin, ora gelem sabar ala adzahum ing atase den gawe piloro manungsa, wala yasbiru lan ora gelem sabar sapa si alladzi ala adzahum ora gelem sabar ing atase den gawe piloro manungsa. Akhrajahu, ngeto'aken hu ing hadis sapa Ibnu Majah, Imam Ibn Majah, bi isnadin kelawan sanad hasanin kang bagus. Wa huwa utawi hadis iku inda Tirmidzi, ana ngersane Imam Tirmidzi, illa annahu anging satemene Imam Tirmidzi iku lam yusammi ora ngarani sapa Tirmidzi as-sahabi ing sahabat. Dari Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu wa ardhah. Semoga Allah selalu memberikan keridhoannya kepadanya. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Al-mu'min alladzi yukhalitun nasa wa yasbiru ala adzahum khairun minalladzi la yukhalitun nasa wa la yasbiru ala adzahum." Orang yang beriman yang dia tadi itu berbaur, berinteraksi, bergaul dengan manusia yang lain, dan si mukmin tersebut bersabar atas perbuatan buruk mereka, menahan atau menanggung daripada perbuatan manusia. Khairun, itu lebih baik, lebih bagus daripada seorang yang mukmin yang tidak mau berinteraksi, yang tidak mau dengan bergaul dengan manusia yang lain, dan tidak sabar atas tindakan buruk mereka. Naam. Hadis ini menunjukkan fadail, keutamaan daripada orang yang mau bergaul dan mau bersabar. Fihi afdhaliyatun man yukhalitun nasa mukhalitatan ya'muruhum fiha bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhsinu mu'amalatahum fa innahu afdalu minal ladzi ya'taziluhum wa la yasbiru 'alal mukhalatah. Hadis ini terdapat afdhaliyah, keutamaan, keistimewaan seseorang yang mau berbaur dengan manusia yang lain. Tentunya di situ dia menerapkan amar ma'ruf nahi anil mungkar. Orèng sè apolong bi' orèng laèn andi' kasempatan untuk nyoro orèng laèn berbuat bagus, ngelarang orèng laèn untuk berbuat bhârâng sè jhubâ'. Orèng sè bercampur dengan orèng laèn, yang kedua, bisa yuhsinu mu'amalatahum, bisa muamalah dengan baik dengan orang lain. Bisa nyandhâ' sè sakè', bisa membantu sè motowaghi bantuan. Ya, nèka beberapa afdhaliyah, keutamaan orèng sè ghellem apolong bi' orèng laèn. Bisa ngajhâk orèng ngajhi, bisa ngajhâk orèng tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa ngajhâk dâ' ka jhâlân-jhâlân sè èridhâi, nyegghâ orèng untuk berbuat kemungkaratan, kemaksiatan. Anèka adalah keutamaan daripada orèng sè mukhalatah 'alan nas, bin nas. Orèng sè ghellem bercampur, berbaur kalabân manossa. Nah, karena bânnya' daripada keutamaan-keutamaan, bisa muamalah, bisa bekerja sama di dalam kebaikan, bisa saling membantu di dalam kebaikan, bisa saling mencegah di dalam kemungkaran, maka sangat dianjurkan kita untuk mukhalatah, untuk bercampur, berbaur dengan manusia yang lain. Empon la jhâ' jhelling-jhellingngaghi, la jhâ' ling-jhellingan. Mon bâdâ orèng jhubâ', kapolong dengan catatan, apolonga kaulâ panjhennengngan bi' orèng sè ahli maksiat ghellâ' bisa maambu, bisa matobhât. Mon kèra ta' bisa, iyâ jhâ' kapolong. Nah, apolong bi' orèng sè bhâghus, manfaatta jhughân rajâ. Kaulâ bi' sampèyan bisa ollè èlmo dâri orèng sè andi' èlmo, bisa berbuat bhâghus dâri orèng sè bisa jhâk-ngajhâk bhârâng sè bhâghus. Lah, nèka. Napa pentingnga orèng berbaur, pentingnga orèng atatangghâ abhâlâ. Saompama bâdâ orèng ta' endâ' apolong bi' orèng, karena abâ'na ta' sabbhâr atas perbuatan yang tidak menyenangkan ghellâ'. Andi' tatangghâ, andi' bhâlâ. Selalu mengganggu, tanangnga mengganggu, lèsanna mengganggu, ala kulli hal, selalu merasa terganggu. Nah, orèng sè mukmin sè ghellem mukhalatah, ghellem bercampur, nèka bân ghellem sabbhâr ala adzahum, ghellem narèma bân sabbhâr atas perbuatan dan tindakan yang tidak menyenangkan yang diperbuat oleh mereka, baik bhâlâ otabâ tatangghâ. Khairun, anèka orèng mukmin sè lebbi bhâghus, minalladzi, daripada orèng mukmin, la yukhalitun nas wa la yasbiru ala adzahum. Sekalipun orèng nèka mungkin karena ta' bettah nyèngghâ ka attas ghunong, nyèngghâ dâ' tengnga hutan, wis engko' ta' tatangghâ orèng wis, males. Atatangghâ macan bhâi la. Atatangghâ olar, atatangghâ macan. Wis, wis, ta' apolong è dinna' engko' la. Engko' dhâddhiyâ sè uzlah, menyendiri, atau ta' war-keluar dari kamar sama sekali. Tetapi karena tojjhu'na la yasbiru ala adzahum, ta' ghellem berbaur ghellâ', ta' ghellem bergaul, bânnè karena untuk menyelamatkan iman. Nah, karena bâdâ bab dhibi', bab uzlah bâdâ. Dhâddhi, melihat situasi dan kondisi, kondisional maksud orèng uzlah nèka. Mon kèra mencampuri orang lain dengan tujuan untuk menarik mereka ke tempat yang baik, sopajâ orèng rèya tobhât, apolong. Bân ghellem sabbhâr dâ' ka parbuatan bân tindakan sè ta' menyenangkan, khairun, lebih bagus. Mau tidak mau, pona. Maca Qur'an sèyang malem, wiridan sèyang malem, kèng odi' bi'-dhibi'ân. Abâ'na aman, abâ'na tennang, wis ta' ghellem terganggu bi' orèng laèn. Ghi' tettep lebbi molja man yukhalitun nas wa yasbiru ala adzahum. Lebbi utama sè ibâdâna sabiyasa, ibâdâna dheng-seddheng, tapè ghellem apolong bi' orèng laèn bân ghellem sabbhâr bân narèma atas perbuatan sè ta' menyennangkan ghellâ'. Èngghi biyasa. Al-aqarib kal aqarib, tarètan rè nga' kalajengking. Ta' ngèkkè' kèng nyengnga', yu sakè'. Abhâlâ tatangghâ nèka enga' orèng maèn sepak bola. Mon jhâu èpeddhuk, mon semma' ètendang, ta' kèra ghintu', handsball. Hakadha. Dhâddhi, mon orèng nèka ghellem sabbhâr atas tindakan sè ta' nyennengngaghi ghellâ', omongnga ta' nyennengngaghi, walhasil pokon napa nyamana, megghellè tok pokon tatangghâ sèttong rè mongko. Tapè ghellem sabbhâr, narèma, khairun, lebbi bhâghus. Sakalipun ibâdâna dheng-seddheng, lebbi bhâghus tènèmbhâng orèng sè sèyang malem ibadah, tapè ta' sabbhâr. Nyèngghâna ghellâ' karna pon busen. Bherbheggen kopèng. Andi' tatangghâ senneng salon, nyetel salon tok, padahal sakè' ghighi. Salon, cek sound terros. Marè sobbhu bânnè maca Qur'an, bânnè maca wirid, langsung ngejeddhur salonna. Bâdâ rèng bârâi salon nga' nèka. Èpalurus dâ' bungkona tatangghâna sè sakè' ghighi. Lah, arèya sakè' dhâri ghellem sabbhâr bân narèma. Insyaallah ceppet dhâddhi bâli, ya. Hah? Ceppet dhâddhi bâli. Yâ, mon sampèyan ta' atokaran bi' orèng pajhât odi' bi'-dhibi'ân, yâ pantes. Ta' andi' moso, ta' andi' orèng sè bâji' ka sampèyan, senneng kabbhi. Yâ, congo' pajhât orèng neng-neng ngèddhâ. Tapè orèng sè berbaur, sè bercampur bi' orèng mampu, abâ'na ghellem ngoca' bhârâng sè bhendher, ngoca' bhârâng sè sala, napa melarang orèng berbuat sè sala, orèng bhâghus nèka, Pak. Sampèyan bisa ngèdhing bâu ro'om, mon sampèyan marè ngèdhing bâu bâceng. Paham sampèyan? Sampèyan nèka bisa membedakan antarana sesuatu yang harum dan sesuatu yang tidak harum, yang baunya menyengat, bauna bâceng. Ma' tao jhâ' ro'om, marè ngèdhing bâu bâceng. Ma' tao jhâ' bhâghus, onèng bhârâng sè jhubâ'. Maka selamanya bhârâng bhâghus nèka bânnya' orèng sè nyarè saongghuna, kèng ghuli sampèyan bi' ta' sabbhâr. Ro'om rè tettep ro'om, bâceng tettep. Apapun bâceng rè èbundu'a kata apa, serapi mungkin, èparapi, èparapet, tettep bangkai adalah bangkai yang baunya bau busuk. Oh, tettep ta' bisa, tettep terkuak, tettep mencuat dhâggi' bâu bâcengnga nèka, kobhur parapet pon, bundu' pamapan, tettep bhârâng bâceng, bhâthang tettep bâu bâceng. Mènnya' mungkin bâdâ orèng kapèlengngen, marghâ mènnya', lengnget kapèlengngen. Bhârâng bhâghus bâdâ rèng ta' endâ'. Tapè ketahuilah, bhârâng sè bhâghus ghi' tettep bhâghus, sakalipun èkamoso sadhisa, bahkan mungkin sakabupaten, bahkan mungkin sanaghârâ. Bânnya' rèng bâji' dâ' bhârâng sè bhâghus, tettep kabhâghusân tettep èsara orèng, bhârâng sè ro'om pagghun ro'om. Sakalipun tadâ' dhukungan, adâ' rèng senneng, èkabâji' èkaroyo', tettep bhârâng bhâghus, tettep bhâghus. Nah, ghi mon sampèyan terro napa nyamana, tennang tho' odi', terro ta' terganggu, ghi jhâ' odi' neng kanto. Odi' tengnga tasè' akanca bâjâ. Bhidhâ padâ bâjâna la. Akanca paos, akanca bhârâng sè ta' mapeggel ka panjhennengngan, ghi biyasa. Mangkana Al-Imam Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, beliau mengatakan, "Man ibtagha shadiqan bila aibin 'asha wahida." Barang siapa yang mencari teman tanpa cela, tanpa cacat, 'asha wahida, maka orang tersebut selamanya akan hidup menyendiri. Akanca nyarè orèng sè samporna, sè ta' andi' kakorangan sakalè, iyâ ta' nemmo kanca sampèyan. Jhâ' rèng kakorangan kanca si A èpasamporna bi' kakoranganna kanca si B. Oh, arèya korang paham, akanca bi' orèng sè paham. Sehingga sè ta' paham bisa paham. Sabâb andi' kanca sè sè paham. "Man ibtagha shadiqan bila aibin 'asya wahida." Barang siapa yang mencari teman tanpa cela, tanpa aib, tanpa kekurangan, selamanya orang tadi itu akan hidup menyendiri. Ta' kèra nemmo kanca kakè. Adhu, mon ta' osa ca'-kanca'an la. Akanca bi' sèra mangkèn jhâ' adâ' sè bhendher. Akanca bi' rowa ta' cocok, kanca bi' rèya ta' cocok, kanca bi' rowa ta' cocok, apolong bi' rowa ta' cocok. Yâ odi' bi' dhibi'ân akhèrra. Karna abâ'na aromasa palèng samporna, abâ'na aromasa palèng bhendher. Nah, la, tapè orèng sè nyarè kanca menerima dengan kekurangan kanca ghellâ'. Bân apa sè lebbi dâri kanca kala, apa sè korang ghi' pon ta' mungkin orèng nèka bisa samporna. Selamanya ta' bhâkal nemmo kanca mon nyarè kanca sè la samporna. "Wa man ibtagha zaujatan bila naqsin 'asya a'zaba." Dan barang siapa yang mencari istri tanpa kekurangan, maka selamanya dia akan hidup menduda, akan membujang, hidup akan tidak tanpa pasangan. Bâdâ nemmo korang kaèrèngnga, lempo. Korang lempo. Nemmo kalempon korang kurus. Nemmo katèngghin korang pandâ', nemmo kapandâ'ân korang tèngghi. Yâ, kèpè'aghi ka labâng jâ la. Èngghi kakoranganna orèng lakè' èpasamporna bi' kalebbiyanna orèng binè'. Apa sè èkaandi' bi' orèng lakè', ta' èkaandi' orèng binè'. Bân apa sè èkaandi' orèng binè', ta' èkaandi' orèng lakè'. Dhâddhi, melengkapi satu dengan yang lain, saling menyempurnakan. Orèng lakè' èpasamporna bi' orèng binè', orèng binè' èpasamporna bi' orèng lakè'. Mon sampèyan rèng binè' nyarè orèng lakè' sè samporna-samporna, ghântheng, soghi, putè. Yâ, abit kakè sè nemmo orèng lakè', pon. Enten, Pa'. Mon ta' ridho roma, ta' alakèya. Kakè akaca kata sapa, mon kakè nga' Vitama la ollè ridho roma. Yâ, ollè roma bungko jiyâ. Dhâddhi orèng binè' nèka mon sampèyan nyarè orèng lakè' tanpa kakorangan, ta' bisa, tettep bâdâ kakoranganna. Sabhâligghâ orèng lakè' terro nyarè orèng binè' sè samporna, ta' nemmo. Bâdâ bhâi tettep bâdâ kakoranganna. Wah, can ko' ngangghuy anu, ta'. Mon tèdung ngerrok, bâuna ta' nyaman, tettep bâdâ kakoranganna. Ta' bisa sampèyan nuntut dâ' orèng lakè' nèka samporna. Orèng lakè' jhughân ta' bisa nuntut ka orèng binè' nuntut samporna, karna manossa ècipta'aghi tadâ' sè samporna. Sèrana orèng sè nyarè rèng binè' tanpa kakorangan, maka orèng ghellâ' bhâkal odi' dalam keadaan azib, dalam keadaan melajang sepanjang hidupnya. Terros nyarè rèng binè' kadhâ' apa, nyarè rèng lakè' kadhâ' apa? Nyarè rèng lakè' sè endâ' ka kakè, nyarè rèng binè' sè endâ' ka kakè. Dâ' iyâ la. Korang lanjhu', Gus. Korang lanjhu'. Korang dâ' iyâ, korang dâ' iyâ, ngabâi dhibi' mon nyarè sè cè' sampornana. Abinah Pinocchio rowa, alakè Pinocchio. Korang lanjhâng èlongnga tambâi, kapandhâ'ân korangè. Nè ta' bisa, dâ' remma. Hah? Nyarè rèng binè' sè waddin, sè soghi, ana' tunggal, bapa'na para' matè, bilâ sè nemmowa? Sakèra'a bapa' mattowa rè dhuli matè, dhâddhi warisan langsung ka ana' la, adâ' yâ. Yâ, rèpot. "Wa man ibtagha qariban kamilan 'asya qati'an li rahimih." Dan barang siapa yang mencari dan menuntut kerabat, tetangga yang sempurna, maka orang tadi itu akan hidup dengan memutus tali silaturahmi. Nyarè tatangghâ sè samporna, nyarè tarètan sè samporna, pasti odi'na selalu memutuskan silaturahmi. Ta' kèra nyapa rèya, tokaran terros rèya, karna nuntut orèng laèn samporna. Ah, dhâddhi korang lebbi, korang lebbi. Andi' tatangghâ saè, sokkorè. Andi' tatangghâ korang saè, pasabbhâr. Andi' kanca sè membantu untuk melakukan ketaatan, ketakwaan, sokkorè. Andi' kanca mè' parbuwâtanna korang menyenangkan, ta' patè senneng, pasabbhâr. Yâ, dâ' remma jhâreng pajhât odi' mukhalatah, odi' bergabung, odi' berbaur bi' orèng laèn, ghi' mon orèng soro samporna, soro sanèka, ta' bisa. Bâdâ fadhail, maka ghu'-lagghu' neng akhèrat. Bâdâ orèng èangka' dârâjhâddhâ dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka dârâjhât sè palèng tèngghi. Padahal ta' andi' amal bânnya'. Sodako, la haji wa la umrah. wala shadaqah, wala amal ibadah sè laèn. Wa illa coma bhârâng sè fardu, coma mukhalitatun nas, bercampur dengan manusia, wa yasbiru ala adzahum, dan mau bersabar menerima perbuatan yang tidak baik dan tidak menyenangkan dari orang tersebut. Èsapa ta' nyapa, èamètèn ta' nyaot. Terros dâremma, ya, dâremma, ya, la, jhâ' la Pangèran. Ghustè Allah ampon aparèng tatangghâ bhâlâ nga' nèka, ghi pon sokkorè dâremma. Ghi pon pasabbhâr. Karna sadhâjâ nèka adâ' sè kateppa'an. Sadhâjâ nèka ampon bâdâ kaputusan dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana èdhâbuwâghi dhinèng ulama, "Al-jar qoblad dar." Mon aghâbâyâ bungko, congo' tatangghâna kadâ'. Jhâ' ro-moro aghâbâyâ bungko, jhâ' ro-moro mellè bungko, mon sampèyan tako' ta' kowat ka tatangghâ nga' nèka. Ngghi, setiap zaman bâdâ, ta' bisa. Setiap orèng nèka bâdâ tatangghâ sè senneng, tatangghâ sè ta' senneng. Tettep bâdâ. Sapajârân soro senneng kabbhi ta' bisa. Sakecamatan apa polè? Sa-RT bhâi sampèyan rèpot. Maji Busro ketua RT. Ketua RT, Pak Ji? Oh. Sanapa juta bâjârna ketua RT? PNS berarti Maji, pegawai negeri sipil. Èsoro masenneng orèng sa-RW nèka, sa-RT, sa-RW nèka, soro masenneng kabbhi ka sampèyan. Ta' mungkin, ta' bisa, Pak. Apa polè sadhisa, apa polè sakacamatan, apa polè sakubâ, apa polè sanaghârâ. Lesso. Èdina jâ la. Sè senneng ghi malè senneng, sè ta' senneng ghi malè ta' senneng, ghi lantor karep. Mon sampèyan nyarè orèng sè samporna, ha, maka sampèyan ta' bhâkal nemmo orèng sè samporna. Nyarè kanca sè samporna, nyarè lakè binè sè samporna, nyarè bhâlâ bân tatangghâ sè samporna. "Wa man ibtagha qariban kamilan 'asya qati'an lirahimih." Sèrana orèng sè nyarè tatangghâ sè samporna, bhâlâ sè samporna, maka orèng ghellâ' bhâkal putus silaturahmi. Akhèr atokar, ta' nyapa bi' sabhâlâ'ân, bi' satatangghâ'ân. Artèna korang lebbi. Al-Imam, manabi ta' sala, Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah andi' tatangghâ orèng Nasrani, napa orèng Yahudi, walhasil non-muslim. Di luar Islam. Sèttong bâkto, sè tatangghâ orèng sè non-muslim nèka onèng kotoran atau WC-na nèka maso' ka dâlem Imam Abu Hanifah. Maka si orèng kafir ghellâ', orèng non-muslim ghellâ' merasa kaget dan merasa ketakutan. Wah, dâ' remma rèya maso' dâ' dâlemma ulama rajâ, pangèkotta bânnya'. Dâ' remma rèya dâggi' mon terjadi pa-apa ka engko', dâ' remma, akhirnya entar ke beliau dengan harapan untuk meminta maaf dan dimaafkan atas kesalahan tanpa bâdâ kesengajaan. Wah, Imam, dân kaulâ nyo'on sapora ka panjhennengngan. Ternyata kaulâ ta' onèng, kaulâ ta' sengaja. Ternyata kotoran dâri jeddhing kaulâ ternyata maso' ka dâlemma panjhennengngan. Wah, Imam, sapora'aghi dân kaulâ, kaulâ demi Allah, kaulâ tadâ' unsur kesengajaan. Èjawab oleh beliau, "Sampèyan sè durung mènta sapora, kaulâ la nyapora kadâ'. Bân parlo èkaonèngè, WC-na sampèyan maso' ka compo' la 40 taon." Bânnè 40 arè, bânnè pa' arè. 40 taon WC-na sampèyan maso' ka compo' kaulâ. 40 taon, ma' ta' ngoca' sampèyan. Ma' ta' ngabâlâ ka kaulâ. Hamlul adza, anèka la, napa? Karna engko' dâri parbuwâtanna kakè, engko' ollè ghânjhârân sè rajâ dâri Ghustè Allah. Engko' ollè kalebbiyân bânnya' dâri Ghustè Allah, ollè bâlessan sè sanget rajâ dâri Ghustè Allah, karna engko' sabbhâr atas parbuwâtan sè ta' senneng rèya. Iyâ, sapa senneng èkèrèmè kotoran, Pa'? Endâ' sampèyan èkèrèmè kotoran. Sè orèng bâdâ tatangghâ kellar mellè durina èberri' bâuna tok peggel. Jhâ' mè' kakan dinna', yâ kakanè lowar apa? La, la tang ana' yâ' mènta tok. Abâ' ta' kellar mellè. Yâ, Cong, muris, Cong, bânnè durina karo sè pentèng bâdâ durina muris sè bâgi. Yâ, gara-gara rèya. Gara-gara tatangghâ sè ta' pangartèyan nèka. Kellar mellè'èn maènan, lè' du-duduwaghi dâ' tatangghâ. Tatangghâ ta' kellar lè-mellè. "Oh, Pa', kadhâ' jiyâ, Pa'. Kadhâ' jiyâ, Pa'." La ngèco', Pa', pandu sapa sè kellar ètangèsè ana'? Ah, mangka kodhu ngartè. Nah, nèka hadis nerrangaghi napa? Pentingnga orèng ta'awun 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Dhâddhi, kalabân cara mukhalatah, kalabân cara bercampur, berbaur kalabân orèng, nèka bânnya' keistimewaan dan keutamaan, sehingga kaulâ panjhennengngan mendapatkan kelebihan sè ta' èbâghi dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali dâ' orèng-orèng sè sabbhâr atas perbuatan sè ta' senneng dâri orèng-orèng laèn. Taib. Apakah menyendiri nèka ta' ollè? Uzlah nèka ollè? Ollè, Pak. Imam Ghazali nèka kitab Ihya nèka bahkan beliau merinci sangat luar biasa. Babu fadlil ikhtilat bin nas wa huduri jumu'ihim wa jama'atihim wa musyahadatil khair wa majalisidz dzikir ma'ahum. Imam Ghazali nèng kitab Ihya, beliau mencatat bab khusus, bab fadlul ikhtilat bin nas. Bab sè mencatat keutamaan berbaur bi' manossa. Fadlil ikhtilat bin nas. Wa huduri jumu'ihim, dan mau hadir bersama kebanyakan mereka. Wa jama'atihim, selalu dâteng, bâdâ manakiban, noro' manakiban. Dianjurkan nèka. Bâdâ tahlilan, noro' tahlilan. Napa sè bâdâ kegiatan-kegiatan nèng dhisa nèka dianjurkan untuk ikhtilat, untuk noro'. Nyaksè'è sè bhâghus, wa majalisi dzikir ma'ahum, dâteng majelis dzikir, pengajian, sholawatan, dan sebagainya. Kan pon bânnya' nèng sadhisa nèka. Lah nèka keistimewaanna bisa bersatu, bisa rukun. Sanèka. Mangkana Imam Ghazali memerinci. Sampè', napa nyamana Imam Ghazali bânnè ngaranè orèng sè uzlah nèka ta' bhâghus, enten. Coma tettep ta' bisa makala nèka, ta' bisa makala fadlu mukhalatatin nas, keutamaan daripada acampur bi' manossa. Sekalipun ahli ibadah, coma ta' merasa terganggu bi' orèng laèn, merasa aman, ya pantes abâ'na tennang ibadah. Bânnè ta' ollè, uzlah menyendiri nè bânnè ta' ollè. Menyelamatkan iman, menyelamatkan akidah, menyelamatkan akhlak, ana'-ana' èsalamettaghi kabbhi. Jhâ' patè bânnya' apolong bi' orèng. Lè-mèlè mon apolong bi' orèng, jhâ' sakabbhiyânna orèng èkapolong. Malè salamet ibadana, malè salamet imanna, malè salamet akidana. Ta' masalah. Mon pajhât keadaan pon ta' memungkinkan. Ibarat dokter, abâ' rèya ta' bisa manambhâi orèng, èkabâtèrraghi abâ' èyalè'è panyakèt orèng. Mon sampèyan bisa acampor bi' orèng, bisa nandhânin orèng, bisa mecce' orèng, sangat dianjurkan. Kèng mon kèra sampèyan tako' katolaran, tako' katampiyasan, akhèrra engko' sè komat, otabâ engko' sè lebbi sara panyakèt ètènèmbhâng orèng sè sakè' ghellâ', hiasan sè coba-coba. Hah? Jhâ' ma'-semma' dâ' orèng sè nga' nèka. Dhâddhi, mon bâdâ orèng apolong nèka neng sèttong jamaah, apolong neng sèttong perkumpulan sè bhâghus, bisa nyandhâ orèng sè sakè', wa iyadati maridihim, wa huduri janazatihim, bisa menghadiri sholat jenazah. Mon sampèyan odi' neng ghunong, bhâjhengngaghin sèra. Bhâjhengngaghin ketthang jiyâ. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, tarètan ketthang matè. Sampèyan ta' ollè ghânjhârân sholat jenazah. Ta' bisa ollè ghânjhârân, napa nyamana sholat jenazah. Wa muwasati muhtajihim, bisa membantu hajat-hajat, bâdâ tatangghâ pot-repot, apa nyonnat, amanto, sampèyan abhânto. Masih la ta' abhânto, ca'-oca'na toju' bâbâna tarop. Senneng ponan. Ollè la jhâ' nolongè pa-apa, la ngakan, ètto' dhâggi' nasè' keluar ngakan. Dhâggi' kopi keluar ngènom, la ètto' jiyâ la. Senneng la, Pak, senneng. Ya keluar bâlâr, biyasana ta' keluar, keluar. Ta' osa ka'-ngangka' sampèyan ponan. La nèka pon nilai, bâdâ nilai tersendiri nèka. Mon bâdâ orèng andi' hajat, ètekkanè hajat. Wa irsyadi jahilihim, bisa aberri' èlmo dâ' orèng sè dhu-budhu. Bisa malaè dâ' sè ta' tao. Wa ghairi dzalik min masalihihim liman qadara 'alal amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Lebbi dâri nèka, abâ'na bisa amar ma'ruf nahi 'anil munkar. Masya Allah. Karena pon bâdâ nèka, was sabru 'alal adza, sabbhâr atas perbuatan sè ta' senneng ghellâ', annal ikhtilat bin nas 'ala hadzal wajh wal mukhtar alladzi kana 'alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah, Kanjeng Nabi bhâi sakè'èn bi' orèng, Pak. Mon Kanjeng Nabi nèka ngambul, dâri parbuwâtan jhubâ'na Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan bân sè laènna. Maka Kanjeng Nabi jelas ta' bhâkal apolong bi' orèng-orèng kafir nga' nèka. Nyatana Kanjeng Nabi narèma, sabbhâr, bahkan orèng sè berbuat jhubâ' ka Kanjeng Nabi èbâles kabhâghusân, "Wa ahsin ila man asa'ta ilaih." "Wa ahsin ila man asa'a ilaik." Berbuat baiklah kepada orang yang berbuat buruk kepadamu. Keburukan balaslah dengan kebaikan, bukan kebaikan dengan kebaikan, apalagi keburukan dengan keburukan. Keburukan balaslah dengan kebaikan. Masya Allah. Karena rèya Kanjeng Nabi rè berhasil, Pak. Karena nèka Kanjeng Nabi nèka berhasil mampu merubah keadaan jahiliyah sè nga' nèka luar biasa kerrassa kehidupan neng kota Mekkah saat nèka neng zaman jahiliyah. Tapè Nabi mampu tampil dengan membawa akhlak adab yang sangat luar biasa. Apa jârèya adabbhâ? Sabbhâr atas perbuatan tindakan dâri orèng-orèng dâri mosona. Sehingga Kanjeng Nabi berhasil. Kanjeng Nabi sojud, asojud è adâ'na Ka'bah, èantemmèn, ètotta'èn kotorra onta bi' Abu Jahal, Pak. Apa Kanjeng Nabi alabân? Pribadi ta' alabân. Tapè urusan aghâma jhâ' coba-coba. Urusan pribadi, Kanjeng Nabi ècacat. Kanjeng Nabi ètuduh orèng sè majnun. Allah Ta'ala sè ta' tarèma. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Allah Ta'ala sè ajâwâb, bâ'na bânnè orèng ghilâ, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ètuduh penyair. Kanjeng Nabi neng-enneng. Allah Ta'ala sè ta' tarèma. "Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lah." Kanjeng Nabi bânnè penyair, karena Al-Qur'an nèka bânnè hasèl syairna Kanjeng Nabi. Begitu, dâ' remma tabâna Kanjeng Nabi, dâ' remma sabbhârra Kanjeng Nabi, dâ' remma kakowadhân jiwa batin Ghustè Kanjeng Nabi. Masya Allah. Entar dâ' kota Taif, 400 kilometer, Pak. 400 kilo rè dimma kira-kira? Kanto ka Probolinggo bhâi mungkin neng 100. Ta' sampè'. 80-an. Mungkin Jember atau Banyuwangi. Lebbi, 400 kilometer Kanjeng Nabi ajhâlân dâri kota Mekkah. Bânnè èsambut kalabân sambutan sè menghormat. Justru Kanjeng Nabi èyantemmè, èsampatè bi' bâto sampè' berdarah-darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapè tettep Kanjeng Nabi. Sehingga Kanjeng Nabi nèka termasuk Kanjeng Nabi sabbhâr. Wa sa'iril anbiya salawatullah alaihim wa salamuhu, salawatullah wa salamu alaihim, termasuk para nabi-nabi sè laèn. Nabi-nabi sè laèn. Wa kadzalika khulafa'ur rasyidun wa man ba'dahum minas sahaba wat tabi'in wa man ba'dahum min ulama'il muslimin wa akhyarihim. Para ulama nya'-bânnya'an ghi' pajhât apolong bi' orèng, ta' odi' menyendiri. Apa polè èlmona èkabhuto. Ghi mon masalah peggel, masalah putus asa, masalah ta' semangat, masalah busen apa masih ghuleng ghi' bâdâ. La terro la ta' jhi' pangajhi'na, adhu, la ta' tin-rutinna la ka. Bilâ la ta' jhi' pangajhi'na ko' la tèdungnga bhâi la. Ghulâ pernah mator dâ' sala sèttongnga ghuru. Ghulâ pon la terro ta' pidatona, ghulâ pon la ta' terro rutinna sementara, mungkin sataon 2 taon ghulâ terro neng-ennengnga. Polana ta' kowat ghulâ, Kèyaè, narèma. Dhu, sè cacat orèng, sè ca'-kocan orèng, sè, ta' kowat ghulâ, ta' sanggup ghulâ, hajâ alabâna tok. Terros kakè mon tèdung tok ollè ghânjhârân. Èngghi, karna ghulâ ta' peggel ka orèng. Mon tèdungnga malèng ollè ghânjhârân. Arapa? Mon tèdung ta' ngèco'. Tèdungnga pamabuk ollè ghânjhârân. Mon tèdung ta' mabuk. Penjudi mon tèdung ghânjhârân. Mon tèdung ta' judi. Lah mon kakè tèdung tok, kakè dhusa. Mungkin bâdâ orèng sè bhuto ka kakè, ghi' bâdâ orèng mungkin sè terro ngajhi dâ' kakè. Kakè neng-enneng, kakè tèdung tok, dhusa rajâ kakè. Adhiyâ, burung kèya. Nah, dhâddhi, èngghi ghi' sanèka nèka ponan, resikona. Ha, resikona pajhât. Apolong bi' orèng ghi' bâdâ pro, ya bâdâ kontra, ya bâdâ cocok, bâdâ sè ta' cocok, bâdâ sè senneng, bâdâ sè ta' senneng. Kok kelurusan. Nyarè sè kong-bengkong. Ojhong-ojhong jiyâ keras. Kerupuk nyarè sè keras kakè. Paburung, paburung, ngonjhâng kulâ paburung. Wis, keras jiyâ. Provokator. Dhâggi' memprovokasi keadaan. La dinna' la tennang, wis. Èpaburung. Ano burung onjhânganna anapa? Ta' poron polana ano, can. Nas-manasè orèng ètto, ya dulat, alhamdulillah. Iyâ, mon nas-panasè ghellem, soron sapa kakè ghellem panas? Berarti kompor kakè. Bâgiânna orèng sè nas-panasè. Thayyib. Nah, dhâddhi napa nyamana? Hadits nèka mungkin kaulâ, mon kaulâ dipastikan ghi' ta' mampu ngalakonè nèka. Palèng tidak, mon bâdâ orèng berbuat jhubâ', wis jhâ' bâles kajhubâ'ân, lantor. Hah? Mon sampèyan ta' bisa membalas kajhubâ'ân kalabân kabhâghusân, minimal kajhubâ'ân jhâ' bâles kalabân kajhubâ', titik rèya la. Kellassa ghulâ sampèyan. Mon kellassa orèng sè bersè atèna, kellassa orèng sè bersè, sè sofa galbuh, atèna bersè. Bâdâ orèng sè bâji' nè senneng. Kesempatan untuk berbuat bagus dâ' orèng rèya. Tapè mon ghulâ bi' sampèyan, nyarè orèng sè ghus-bhâghus malolo. Nyarè orèng sè berbuat jhubâ', anu apa? Jhâ' rèng rè ta' ter-ater ka engko', engko' mè' ter-aterra. Anu apa engko' entar jhâ' rèng orèng rè ta' entar? Anu apa entarra? Dhâddhi nyarè orèng sè ter-ater, mon ter-ater engko' ter-aterra, mon entar engko' entarra. Arèya nyaman les-bâlessan nyaman. Bânnè silaturahmi nèka. Nyamana napa? Les-bâlessan. Silaturahmi nèka entar dâ' orèng sè ta' entar, nyambhung dâ' orèng sè mapeggâ' nèka nyamana silaturahmi. Ala kulli hal, atatangghâ bi' sèra'a bhâi. Baik tatangghâ nèka orèng kafir, baik tatangghâ nèka di luar muslim, bânnè orèng Islam, ta' padâ aghâmana, ta' padâ pangèranna, tettep jhâ' sampè' berbuat jhubâ' dâ' orèng nga' nèka dâ' tatangghâ, sekalipun tatangghâna orèng kafir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Al-muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Muslim yang sempurna, manusia sempurna, ta' bhâkal nemmo sampèyan. Orèng samporna tadâ', sèttong sè samporna. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tadâ' cacatta, tadâ' kakoranganna, zahir batin samporna. Bâdâ orèng zahir samporna, batinna ta' samporna. Bâdâ batinna samporna, zahir ta' samporna. Ta' bisa orèng samporna. Tapè muslim sè samporna bâdâ. Al-muslim al-kamil, muslim sè samporna. Al-muslim, sèra orèng Islam sè samporna? Man salimal muslimuna, orèng Islam laèn merasa aman dâri gangguan lèsanna bân gangguan tanangnga. Lèsanna ta' pernah aghibah, lèsanna ta' pernah menfitnah, lèsanna ta' pernah rassana menjatuhkan orèng laèn, tanangnga ta' pernah berbuat onar, tanangnga ta' dhâddhi tanang sè panjang, ta' pernah rassana mengganggu dâ' orèng laèn. Hakadzal Islam, iyâ rèya muslim saongghuna. Iyâ rèya Islam. Orèng laèn ta' merasa terganggu. Islam mengganggu orèng laèn, ya ta' samporna sakalèpon Islam, karena ajaran Islam ta' sanèka. Paham sampèyan? Ya, mangka mon sampèyan akanca, atatangghâ bân abhâlâ, korang lebbi. Korang lebbi. Hah, korang lebbi. Apa? Ya la, akaletthekka bhâi jhâ' la. Gelas bi' gelas apolong, ya. Pèrèng bi' pèrèng apolong. La akalantar apa, la akaletthekka bhâi. Paling tidak jhâ' sampè' bellâ. Ya biyasa ponan la. Abâdhâng kerrengngan la biyasa. Kèng, mon bâdâ orèng berbuat jhubâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, pasabbhâr, paling tidak jhâ' bâles kalabân kajhubâ'ân, mon ta' bisa bâles kalabân kabhâghusân. Nah, nèka hadis nerrangaghi orèng sè beriman, sè apolong bi' orèng laèn, bân sabbhâr atas perbuatan bân tindakan dâri tindakan sè jhubâ' dâri orèng laèn ghellâ', anèka lebbi afdal daripada odi' bi'-dhibi'ân bân ta' ghellem sabbhâr, sekalipun ahli ibadah. Ha, sekalipun ahli ibadah, tapè abâ'na menyendiri. Jadi, mukhalatah nèka, ya, sakè' rowa bhender can nyanyana, sakitnya tuh di sini rongguwan. Bâdâ dinna' tebbhâ'en, tebbhâ'en. Remma kèra-kèra. Tapi ala kulli hal ghi ponèka. Ta' bisa, ha? Ta' bisa nuntut orèng laèn sanèka, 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 ta' bisa. Abâ' bi' tuntut la. Jhâ' sampè' dâjâ dâ' orèng. Nah, dhâddhi perbuatan jhubâ'na orèng nèka ghâbây pelajaran, abâ' jhâ' sampè' ngalakonè enga' nèka. Ya, malè ta' ètuntut ghu-lagghu neng akhèrat. Ya, mator moghâ Dhâddhi èlmo sè manfaat. Bahkan ghu' neng akhèrat, tatangghâ-tatangghâ nèka jhughân nuntut, "Ya Allah, ya Rabb, kaulâ dâlem samalem dâlem kabâdâ'ân lapar, sementara nèka dâlem kabâdâ'ân kennyang, sakaluarga kaulâ dâlem kabâdâ'ân lapar. Labâng orèng nèka, cendhelona orèng nèka ta' pernah mokka' kaangghuy dhân kaulâ. Ta' pernah ngarassa'aghi kakorangan kaulâ, ta' pernah rassana membantu kebutuhan kaulâ. Kaulâ nuntut, burung maso' sowarghâ gara-gara tatangghâ nuntut." Nuntut, ghu' nuntut nè. Mon sampèyan andi' kamampuan, tapè sampèyan ta' bisa manolong. Hah? Nah, nèka pentingnga abhâlâ bân atatangghâ, apolong, amukhalatah kalabân manossa. Sè nyaksèna sampèyan ya orèng. Sè mèkola sampèyan ya orèng. Sè mandhina sampèyan ya orèng. Sè nyaksèna ghu' mon matè ya orèng, tatangghâ. Sè mèkola sampèyan ya tatangghâ. Sè nyandhâ', sè nyalabât ya tatangghâ. Sè atahlil ya tatangghâ. Wah, tosa ghâ' tatangghâ. Odi' bi'-dhibi' sakarep. Kor kakè matèn bi'-dhibi' kèya, jhâlân dhibi' ka kobhurân, mandi dhibi' kakè ka sombher dhisa. Hah? Bisa ya? Ta' mungkin ta' bisa, ta' bhuto ka orèng, ta' bisa, tetep bhuto ka orèng. Procot bhuto ka orèng, matè bhuto orèng. Taib, mator moghâ salamet dhunnya akhèrat. Mator moghâ insyaallah èparèngana bhâlâ, èparèngana tatangghâ sè saè, ya. Jhâ' jhâ' mènta tatangghâ jhubâ', tetep mènta tatangghâ sè bhâghus. Kèng mon kateppa' nyanyi ablayer, ablayer, dinah la, dinah la, pajhât ghi' ngodâ. Dhâggi' mon la aghi' jhârèngghiyân, ghâbây video jâ la, Robiulon jago rèya, congo', nga' robot satèya. La, mangkana mon ghi' gaga jhâ' ga-magaga. Kan bâdâ, wah, ablayer. Èangka' mon bâdâ orèng, ya, anu apa parlo makangkan, thriller-thriller. Ghi mancèng, mancèng. Ghi mon sampèyan dhâggi' dhâddhi atokar, ana'na sampèyan atokar, kompoy atokar, terros berlanjut nèka. Akhèrra ta' bhâkal maso' sowarghâ karna mapeggâ' silaturahmi padâ Islamma sabhâlâ'ân bân sè tatangghâ'ân. Ghi ta' kèra odi' dâjâ terros, jiyâ. La parcajâ, ra? Ayor-blayor sè awat-towat sè. Kejjhâ'aghi la towa, mon la towa jiyâ la ghi' jârèya dâjâ la. Karè nga' pèlèran dâri budi ro la, nga' konjhâna ya dâjâ, sè. Empon pabetta, pasabbhâr, pon, pasabbhâr. Ta' osa ladhini. Ta' osa ngaladhini. Mon sampèyan ngaladhini, akhèrra padâ akhèrra. Hah? Mon sampèyan ngaladhini, akhèrra padâ, akhèrra padâ kellassa kadhâ' jârèya. Hah? Kellassa nga' nèka sampèyan. Tapè mon sampèyan ta' ngaladhini, dinah la, jhâ' rèken dinah. Saloso dhibi'. Saloso dhibi' dhâggi'. Bâdâ iyâ ta' alabâna, bânnè tako' bânnè. Ta' ngaladhini rèng ghilâ. Mon ngaladhini padâ ghilâna, sabâb jhuru ghilâ jiyâ. Mon bârâs ta' kèra dâ' iyâ. Dhâggi' bârâs, mola bârâs, bârâs dhibi', dhâggi' mola towa, dhâggi' ambu dhibi'. Ablayer dâ' remma. Ablayer sè rèng ngangka' tanang la ta' kellar ablayer. Ya. Pasabbhâr bhâi pon, wat-kowattaghi betta. Sakejjhâ' odi' neng dhunnya nèka, 70 marèn matè akhèrat. Ya, akhèrra ghi' odi'na wasiyat. Engko' mon matè tang kobhurân jhâ' papolong bi' jiyâ pokon. Engko' ghi' odi'na terganggu, engko' jhâ' sampè' matè terganggu polè bi' jiyâ. Sè pegghel kèya, ko' mon matè papolong, cong, bi' jiyâ engko'. Ngempet dhângnga bi' engko'. Pokon engko' èntarè tok bhennarè bi' engko'. Masè ka kobhurna èntarè. Sakèng pegghel sè sèttong wasiyat ro papolong, sè sèttong jhâ' papolong. Engko' la odi' la tersiksa, èsiksa bi' la tersiksa, ghi' èsiksa, ghi' matèna èsiksa polè. Pajhâu ko' pajhâu. Wis, teppa' jâ la. Musu bebuyutan ongghu. Masya Allah. Ya, tinggal pasabbhâr. Mandhâr moghâ èparèng kasabbhârân, èparèng kakowadhân. Lah, mon sampèyan pon posisi sè terganggu, sabbhâr. Mon sampèyan ta' terganggu, jhâ' sampè' aganggu. Hah? Mon orèng rèya dhâddhi domba, sampèyan jhâ' dhâddhi serigala. Mon orèng dhâddhi serigala, ya sampèyan jhâ' dhâddhi domba, jhâ' dhâddhi korban. Ya, jhâ' dhâddhi korban, jhâ' sampè' merugikan ka orèng laèn. Mon abâlâ korang lebbi, tinggal pon. Hah? Pasabbhâr, pakowat. Du'aaghi kaulâ mandhâr sabbhâr ghi. Sampèyan du'aaghi mandhâr sabbhâr. Padâ ta' kowat ta asline. Padâ ta' sabbhâr. Kèng insyaallah mon kajhubâ'ân, ta' èbellâs kajhubâ'ân, ma' pola ana' dhâggi' sè rokon. Sè nèka lho. Mon rèng towana la ta' akor, rèng towana la ta' sarmo, rèng towana la ta' akrab, ana' rè dhâggi'. Bi' Ghustè Allah, ana' bâdâ ana' dhâggi' amaèn akanca, samalolo ponan. Sè asalla dhodho mentho'en can rèng Jhâbâ, dhodho mentho'en peggel, ya, karna pon la ana' akrab, amaèn apolong, bâdâ dus-todus sè sakonè' la. Pangèran dhâggi' sè aberri', sè aparèng kabhunga'an ka sampèyan, mungkin pottrana, mungkin kompoyya, pasèra dhâggi' dhâddhi bhungana neng alam kobhur karna sampèyan ta' ngaladhinin bhâghus, insyaallah, ya. Ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, barakah. Amin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك.